Hello, bayrok bahai tongbai khakhayo norok kaham no tongbai na hine angbo kaham no hangkai hai norok na ni sismita te pra blog lamsok phiro asogoi tin sari ko tamom awan sana musongo hine awan seri sana hine tini mane plan khai tongo ta hangkai naigana butui bo ong hangkai norok bai bo share khaiwa na hine taklai ne first time masing sokpai mane awan sana hangkai abonom tam hinai awan kwtal bai awan mairom kwtal ta hangkai amo bai hangkai yang iko bai thok phuli to borok noro ni samna hanna phayo chinoro bo tongo haipa no asuk mane tam hinai hamtai eta hangkai borok noro ni na hanna phayo hangkai narkel bo madam mano hine narkel bo naina phai mane keripho sakao se abo dap se narkel khaya ko hangkai serap sauru satonga asuk tongkha hangkai norok ani channel no kisa subscribe khai de ko like comment share khai de yang boroi kora sawoi tongo ang tin ga khajo tim ke khaja sidano otalka busuk pilangda jojo no man khana noro ida yang jami yang khai boroi bufuro torsina ifsanani pura ama boroi ta pura phate woi gongo munota pura thogo bahan hingkai yang khai narkel bu phang apono bahai ke jane kusukuri ukosi hamyama okota dap hingkai ba kongrai pamana nai mahai antabo isi tong satongo naide guys sing tabok narkel khakna hine thang tongo yang thiki narkel bu phangni ta ma bo to khoma bulam mandar sau mandar khai ka ba hada hamna sa buti kriphan bahan tong hal sawta naina yang rohala yang puno hoda guys ang tabok dugan thang tongo awan sana ni thok tei kuti paisana bala hangkai kuti dok paina hanna thang tongo rang bukere 200 taka se habai se thang tongo hangkam khana to Tring ang tini 20 tarik go obo block khai tongo hangkai sap ni yang Tring pura awan sa sabai de awan serei mane awan rok sanamai ate haike sap sa comment khai sade jeng khai sawo abona khana ni bagai ne ke khana Tring bo naina hini tongo ke dogan thangana ko malai phuano ei konai baidi guys regani phailayo regani thaisong su dogan thang tongo hangkai ani obo Tring ni block nongkha haipano obo kwbangma kolokong nai tini khe awan seri mane awan sana mane norok ba share khaina hini tongo hangkai khana khe to Tring nainai obo part 1 part 2 ke phainai norok naitong de ani blog payasak hangkai ang naigana o tini ni awan seraman blog busuk lok no mane busuk mini tong no kabang ke to ani to channel bo kwtal kai views bo phaya ke ba kolok herei bo norok naina sele jaga no hingke abono kisa part kheri nai hingke Tring berai nai mane gurok nai mane abo part alada ngai hingkai tin nogo awan rok sana mane amo part alada ngai kinorok ani blog kereng tong de payasak tak dogan thangana kho yang diginai de khetawa ase kotoma na thong thangana kho ko dogan malai khau dikhola yana sase naupa mane pegana yang khaira pur bagan jegon kho rapar torbaya kho isi ko mane pai ki filka
thok rock amo cái slice bread ta sana hini paika te 50 rupees kilo guys no sok pai ma sanai de awan su sok lai tong lai kha yang go aba sugni ni oko ya khai tong man na no wai sa sugla saki uri na nang ta de se pa na ang tabok guru sama awan sugoi nai gana first time hirang khai bhai ke sungnai nor phono gan do thandi mana na kari dita rom di o camera o yak tari di ora nini yashi bu khai janu ga tong mai di cotton khai camera tu yak tari di logo rengya o Rede mati no no bo rom na su lia pa bokrok simno khuta bokrok simi to sayang tola boti sade he maktin se nin khenu go ni maktin se sawo angkha lengo lo de ni honai de buso kepek dikha nai di ko guys obo kutui mane tei ki sarwoi obo no tabok ekdom tam hinai omoto chaka ya deba kai mix khainani ekdom norom khainani tabok muthongnai geso di guys iko narkel pura mixer bai kha ekdom gura khaisika mix khaiye obo no bori nai awano amose dugan de suji paite na mane suji rekha ke to phule na hine suji paina hinma sa poge ka phaija ke ta khai bogoba hortas ke chumai tongha pora nai di sung mane wow karai tonga thang ga thogri nai yango nai dia ni awan sabek paikha saboloi joto abose butui se bang khana hine wan sokong khata akatei no rokphura mane akatei no ko khaipro tei kutung bai khai mix khaipro ang butui ko mane butui bisi rijak kha hine wan sokong abono butui se bang mahai haipano fast baza sere ne gana mane ko khaya awan angkai unyang kai te gura tong khokisa abo mix khainai yango tak thogri na ozon tongkha takai thogri ri sinai obo asuk bai kolok gala khaima tongo tei kaisa boyamo tongo thokasam orte tongkha boyamo harani borinai naide tak norong no kaisa ri phunuknai obose awan belap unya wise guys ukosongo laddu khaike se budul wise phayo kaba ang tabu phani ang tai khon phani abole norong no phunong nai ma sa salia oh my god takte waisa kamane rabe kamane ngong basa bono no fai tong tamo
ya tong thung bohog go sogai khese ungo nai de oro baza set poro hangkai bisuk phule woi nai thong hangkai oro to thok tong ya de ba ka a thok no ate ke seboi na har kang kai to ate septa thang ta tong thung bisuk pru ya awan rok semani je mati khlai na isi muto do ikotak ate khaye thok sep ka hangkai o kong khata ang buti bisi ri jakang khai buti bangai ateng khata ateng bithang kang tam khai na sa takhok song bukhok song tabok khana Tring bisi Kwtal ni yang awan bo serei tongo nai de kayang go masa chini bukhok norok no gan tangsa resap khanari na pho abono norok khanai tong de busuk bini khorang kutui khaye Tring ni bagai bisi Kwtal ni bagai norok no mane resaboi khanari na pho Tring ni awan samani gan sir resap de ke bora Tring na awan samani hin to Bisi Kwtal ni Tring phai ka do phai di baya rok takhuk rok takhuk rok Bisi Kwtal ni phirok phai mane awan Chalai nya phai di tai resap de do o tawa thak de Bosor le Kwtal ni yang Tring phai uklo mane go awan takhok Chalai nya tongo phai guys di takhuk rok no hindi ba do hindi kan tangsa अब तई do hindi तमनी kan अब खाई ang may baksa hindi do hindi kan प्यार कभी कम नहीं करना प्यारे को भी कमी नहीं करना oh mono gantang sa Bisi Kwtal ni Tring rok ni resap khanari de mase bora awan sana ni phai di mang ni chiring tong su marung kha dogan kok boro gan do angmaye bahai maya ni singer sabse khamo ni singer favorite sabse hinkamo Iko ani awan bo seri paina ne ka te kisi satongo yang asuk serka paisi paina ka abu kai tiklai sima ka biang biang guys mane kam hina awan Snam mane norok bai share khaika kai asuke no mathak sinai khana kai mane oboni pore ni next vlog norok nugui manano tam hinai Tring mane Tring go thangmata ko Tring festival o kai norok no phunuk nai kai norok korungui tong de atikena ni vlog o kai tinin bagai kha asuke no mathaka kai please ani channel no kisa subscribe khai rijabai de like comment share khai di video sajak tokha kai malai fuano norok bai Tring ni blog tu bui jotono hor kaham bye